Hepa hi. Hepa Reverend Honmang. Kei hi le, mami pa, Reverend Lalkei. Pung chi u, Jang Khothang kei Tubul pa. Tubul pa. Kana. Mopa te. Mopa anu ne kahi. Apa ne jinu kahi. Mopa anu ne. Chamin ka en lim ka te. Kei ka le mopa langa chapa. Akum ta pen upa pen kahi. Mopa pu kahi. Mopa pa kahi. Pa apa neo ke. Kei agam konte bepa kahi. Chi sa. Kei khat ni khat. Chi lou thei hilou. Hamphat in chen in, cha le nao pin jong, lungsang khel lamin, insung nom sim ta. Pathen thutepsa king nei dia na pui chun le su. Na ngai ngei inte, na lom gol cheng lai jon ngai cheng. Tuni nikho chan eipui u, i Pau Pathen thangvahna ipe uvin ahi. Phatlou le sang tah kijongle, i kipatna diuvin keima thang hin mang tan o. I charonna diu jong. All of you, so, ka Pathen. Leiset mihem kahinau Pakai. Penna nikho umin, jineina nikho umin, Pakai, tuni nikho hi. Kachate niu kichenna dinga, athua kana sei ho chu Pakai. Anikho le aphat chan geiya neipuilut thei tah jeh un Pakai nang kipa thu kasei ahi. Hingjing ka Pathen, tuni nikho ahi. Hiche, Pathen insunga hi. Pakai, keiho pendoh a custom thu kana sei ding u ahi. Asei ding jong angai ding u Pakai, leiset mihem kahiuvin achamkim a kium poi. Hijeh chun Pakai nangma in lungthim sunga hetthem theina neipeuvin lang, kasei khel u um jongle kihil them to dingin neikoi uvin tin naphattheibohna kangaichauvin ahi. Hingjing ka Pathen, kakikah ding kon uvin. Mihem hina in napanpina kangaicha lheh jeng uvin. Chule, kakihouna ding uva hin kangaina uvin Pakai, chatui kahin kiom in, cha kadonna diuva Pakai. Ahung kam hei ding jouse chunga hin nangman damtheina in pin phattheiboh in, naphattheiboh ngaichan katauve. Pakai, kataona, lhinglel um le neingaidam in lang, lhinglel neibulhit pin lang, phatthei neiboh pin, naphattheibohna ngaichan. Chonset, athisan theng alhadoh ahi ka Pakai Jesu Christa min in sat tauve. Damna chamkim eipeuva Pa Pathen chunga gel kipa thu isei ahi. Tuni nikho a, ina kitepna bang uva, Pathen in eipuilutna bang uva hin, keiho jong, tuni nikho hin, ka u teni jong, tulai hi kavet nai le, Pathen lungset jal in, alungthim hon akipa ding hi ding kahepoi na. Athang thei le hon e. Thangjani a chu katou le, ka upa hi ngui thim a kamu chu. Tulai hi, kipah behseh a ngui ding ham. Athu hi tabang insunga problem hi tabang a kilen na. Kimang kha lou ja, la hi ding ham ti kagel. Ala jong le kipapi kit na. Insunga hitabang function kibol thei ka gel e. Ahin ken kasei chu. Heu, nomtah in um in lang hin, lungboi hih, kana ti. Ipi ipi hijongle. Alang alanga Pathen in eipui uva, kihouna ho jouse ibulhitna diuva hin. Keiho jong, chapang chacha hung kalsong kahi in, jun kaseina. Mihem hina a, kasei khel um jongle, nin kikhopi, hiti jong bol te, nin kikhopi, apatna kahung taona ahi. Chuleh chun, ikihouna bang uvin, Mama? Hello. Hello. Te ho tong re lang ko chu. Lai ho tong re ko. Tuni hin kihon la. Kipa tah a kahung kalson nauva hin. Mihem in, ijat kisei vang lang chu. Lunga igel ho jouse, subulhit thei a kaum jal uvin kahung kipah uvin, chun ahithei le, tuni nikho a hi, eihon jong, ikalsonna ho hi, kei hung lendoh ding sese, custom sese, kei kahung lendoh ding ahi. Kei a hi hung kichai phat le, numei ho in na. Thil thabolna kiti phat numei ho kan ti diu ahi. Chun, tahsa mihem in thu tamtah kisei sei, kisei sei jeng ding ahi. Inneite langa kona kangaichat khat chu, Godal min dopi diu hi kangaichat. Keiho, tu chunga hi. Nangni chu la, nangni chu la chu hung kivote u ham ta. Hello, hello, hello. Chua hi, apatna pen a hi, lutum le laisui pa. Hichu kasei hi, nangni ucha na ko vo han de kati na chu. Lutum laisui koi le, abana hi. Hi le da, hi he, poi pa le na, na. Hi sui si hun te. Tu chapa. Hi o chu na o ka tu sa ma sa ja chi le. Na mi ha ni ja ta. Hiche hi, nupate koma kasei nom chu. Kei jou tama han lang da, da ai po le na. Hiche mama ni, ahinla. Tunia hi kan sei be nom chu. Da a kan po be hi. Ka pet nia chu kei jong ka lungdong e. Ahoi kasa ti chu, to lang ka tham, ka gei ka tham na. Ling kasa, hoi kasa ti ling. Nupate ni, ni deipi, ni deipi lou chu ka hepon, kei kilunggel ka sei lou. Aban, mihem hina chu. Hiche chunga hi, nupa na ti na ngai. Lungkai dohna, doh angai e, chu, lungkai kati. Kila ran kati o, ayo la chung tu kisei kit lai ji chu. Chi hi. Kong gen kham, kong gen tin. Chukit le. Athil chu kikoi ta jin. Kong sei ha ta tang na. Ye pa. Hiche dangka 500 hi ameikhai ding ka ti. Hiche hi tunia dinga, ipi jongle, tu chapa le lepa ni le, ivin lang na, chutah le ban lo mo te, oh. Hichan chu nu ka te lam phat kan ti, kan ti. Seithei lou. Na dei lou, na dei, chu chu la ka dei pon na ti la ka na lou. Sosa hi hu na. Tha behseh. Mo mo me. Tua, ahin kam na ya pi le ho. Sin. Ko lama, ama wa, ama sin ko ko sin ko. le pa in na. Nung a ne ama in si tin chu pa le he lo. Na. Lal hung ding in tin na, hiche chungchang kipa. Pathen in tuni chan gei puinau chu na Pathen thangvah in. Chule nangho gel sang in nang kihambol. Nang bu chu, na thil chal hi, tubul pa na rat na, nol na um poi, ati le, insung mi jousen jong, sat ni ta. Lel po na lin behseh. Ala na ding ka gel ka lung kham. Ka ji dom jong ni nong hi um di na. Ya chu, kei hin hi ho jong hi, kana ha ding cha jing hi, kan bol kit hi, ka vet dan in, ori le kilom. Hi lui. A thil po chung uva, insung mite. Ka kipah uve. Pathen min in, ka khut san uvin, ima nung na um poi. Ti chu, he ro thei, koi ro thei tai. Ku pan ko lang. Alelin, jo le, vai la. Kan nei pasal. Le, masatah in. Tuni khoa, kidei kingai, chu toh kilhon in, khenkho nunkho tol tou tou uvin. Tuni kho in, achaina, nam le mol umna jong hung tauvin. Chan geiya, ipi hung tu uva, damna le selna ipi uva, phat pha le phat hoi eimusah u Pakai Pathen thangvahna kan pe ahi. Le, u le nao, le be awa jouse Pakai sumin, le salam kan pe cheh uve. Nan le mu thu ho chu, bepa le tupa, tubul pa in. Avet hon a accept ati hon le accept ahitan, chu okay, okay. Tua kin kan sei be nom chu le, thu dang ahipon. Ka u te ho, ka pa te ho jong, hilanga, charop laiya, ana jao lou jong na, tunin, hung tha jong hung lou ve. Chong chu neo khat. Neo hetna kan bol nom in. Hung tha ho, eiho lang, ho lang ti, helou um ding ji ve, bol chan, bol pa kin mo ta ding e. Ka be jong koi ham ti, ka sung jong, ka het nai lou um ti na. Kei be nu le be pa, Reverend Wanmang le nu lam hung ding hon a chin kipa min ti. Bana, tubul pa, Hahang le Nining tubul pa, tubul nu hung ding hon u. Abanin, alun sei le, ko hai ko tin hung ding hon u. Le, Palun, pa le Palun le, nu nei. Nu nei hoi ang to mo. Pa hoi ang to ding a, ka pa hoi ta, mami le nga, pu hoi ta na. Adam hoi pa. Ang si ho pa kai na lai. Le, Lulun, Chichin, hung ding doh kei no, au te la, Lulun le Chichin. Ton Mang, mami ding ang, pa te ve ve na. Ton Mang le, Nining. Tale, Solomon, Lalam, nang manam, Solomon, nanu mam, nanu mam, keiho, pa, pa na, keiho program a jong, let me know. Mi upa welcome speech kipe pa na. Lasi te dinga, kei nu, kei pa, kei ding ahi. Chapang chai le, lo dinga, kei kai nau khat ahi. Ban le, Kolam chi, hung ding lo le, kei men te, kei chunga pa ji na. Ban le, Kolam Nem, hung ding kit le, kei men te, Banin, Senior le Lamsi, hung ding hon lo, nam lo na. Aban kit na, Pau ne, Luku Pau le, Ngedim Pau ne le, Ngedim hung ding hon le. Pau ne, Pau ne ma ka sa keu. Ma nu le ma u te. Ban le, kei to ka pin ko pi na. Ma ni na mi te ni na. Ma ni kan. Ko ne chi le ko ba lo hung ding to na lo. Sponsor na bol a. Pathen lungset na ka ko. Ai chu mo no ma kai lun mo wa ka ko. Sei de ko chen na. Ban le, koi, koi lun ve, hei ni mo. Hegin. Hegin ban na. Hegin, hegin, loi mo la. Te ta chu. Ni, to lun se cha na. Ma hi a bul ba la pe na. Cha khat bi om nia pe na. Cha sing sing ol ol a. Kel kha lo le. Koi mo yo siam ka mo sa ji ji. Hi. Keima. Thopi. Ke sa na. Sila ka dei pen ka hi. Ti chu. Ti tin adang. Ba ho mai. Ba yo. Yam. Ha? Nge, nge, tu se. Gari chabi jo, ma min ngai. Lo pi, lama, ma han. Ti chu hin, eiho, ka hun nai lou mai. I kimu nam. Se bo am ta lou la. Ti chu hin tin, ti jong le. Tulai, hun nai lou lai, tu le la. Ka chale, hi te bang khat, ma ong sing ke nai le, tu soi lai, ke jong le. Tulai, ka bol, WhatsApp bang ka lou mai. Tu le ka tia, lung thei mong mong na khat, lung ding ding na khat, ke ro na khat. Thei ha khat, ba nga phat chu le, chu lu lung lu ka tia. Taonau Pathen in asangin, ko tong te ho ba, ba nem chal to, chal to min, ba hi, ni ko le phat chan ge, i pui hung tauvin, jing ni ko jong le, am se la, langa, Enoch Solomoni, hon, Golui pa va, kong mo va ha na video ham, bang kum ti lai ti ho. Ti jong hi man ting ho hin ho yo si jong. Ka hung ho keu hi lou, adang dang ho na hung ti ti jong. Tampi na hung ti ding jong, ka kanin kan ti mu hi. Le, tu chung u le nau, hung hung ka hon het te se ho hi jin. Lai mo pa teu, mo, tu pa ling teu, tau te na, mo lang te, hi, koi dang hai pu, ho ki te ve a, tel mo te hi, tel mo sunga sai ma te, ai song ki dong. Tia hi, ri sana, Pampui nu le pa, ngam le, san, pastor nu le, pastor pa hi, Kaita pen a na kihei jing sa. 2021 lang te a pen a. 2001 lang a pen a na kihei tou a ta chu. Kihei tou pe kita in, amani jong kum 70 lang jen kihing ta, tu chan a mo mai kimu lou ati hon le. Lungset set kei jong mun in. Ai nei tuai le. Na chu, keima toh ka kite ka in, kei jong hi. Kei jong chu mo mo le alhum pen kahi. Ai le. Kei, nei le cha, ta pen mami hi, ka nei le, ka nun mami bou se a comment na. A comment a na, anaote dang ho hi, ka nun jong comment talou. Ti khop mo khom ji chun ma jong. 70 kita, ti hon le ka lungset na men. Chun, ang kimo the thu nei le, kelval a, ka mong talou a, ta chu hung thi gam thim a, tuni kho hi, kin ho hi, in nei lou oi tai, mi chu le nao, a hung kha he thim lou hon. Ni he thim ding uva, neo khat explain kan bol le, ma ti. Chu hi in, chule, mo pau hi, kipa ding pau hi, he ding uvin, theology lang line a chi, BA, BD chai, two three vang chun ima, pastor ti vang mo to mo chun ni, na jong le. Theology lang line, pastor lang line a chi dinga chu kibung da ne, ti chu to. Le nao, ho, he dinga kan pu he. Chu, kan sei. Sum ta hen lang, sei tu sila le ngai da mo ti vin. Keima, welcome speech tabang, lou le introduction tabang, lou le, explanation tabang, hoi ho si bom se na, kan sei na, kan hui na, chen chu tan ti. Nilai te tau te, lang se sulu, mi pa te hon, te pa na hin sai ta na. Tua hi le. Tua hi le. Custom mu jong hi. Kisim lou jong le hilou ti tabang ahivang kipana jal a na. Pon silpehna, thilpha bolna hi kan bol nom u ahin. Hichea, at least nahon nahin peh ding chu hiva hi kan peh diu ahi na. Nam soh thei na vang. Kipah tah tah in isan peh diu na. Pon lah lah hoi pen pen kan peh diu ahi. Pon ke jam le pon sil diu na. Hiche chu, ini het masat diu tin. Kan kou kou chu hung vin lang. Amasapen in, apa Lunminlal, Thunminlal akiti in na. Inei pa hi hilou na. Thunlal. Min chu kan hap ta chi. Respect chu a hoi pa ka ti tha. Ana, ana. Abanin anu Thaineikim. Anu min hung hano. Abana hi Bepa Reverend Onma. Ma hung hen. Benu Ningkalam. Aban le tubulpa Jangthang. Tubulnu Thinning. Taka na chia ja cha pon ye. Alulen Lamchin. Alulen. Alulen Lamchin. Na sana. Apu Lemlun. Api Lamhing. Nu Lamhing chong. Chong, chong na hung chong, chong. Le, pa ma man la tu. Nang in la tu kit tu. Nu Lamhing na. Anem no. Ani Len Niamchin. Pon be ka nei lou. Pon be nei lou. Pon be ta. Ka la lou to kilom chet chet jing. Ka mo nei ding mo ya to to mo ta. Ani le mo mo le. Ani Neo Wahlang. Tu chunga, ate pi ding nu toh, ken lou ding. Ding ko bang jing mani. Sai son dang e ve. Lengsi Inpinu Hatneilam. Apalen Phunsei. Bulpipa Jamle. Jamle hung lou le. La thei khat. Salom. Pama na la. Apalen Onmang. Apalen Hunphai. Api Lamkholin. Kavai Lamkholin kiti a. Lamkhotin. Kingaidam u te. Aban le, Apu Dothanglen. A upa Lunminthang. A upa Lunkhogin. Mi jouse ka hoppi nung mu uvin, hijongle nangho hi chan nen ti ti a chan kan bol u he ma hi. Chan chan tam te a. Anu Lamlem. Agam konte program se chu. Mol mol ta. Ahung kon na jong le. Ai nei te. Lolhing tah nei sanpeh jal uvin. Nangho jouse jong kipa thu kan sang e, kan sei. Chukit le Pathen in phatthei boh uvin. I program u ahung gam konte a dinga, custom langa hihen lang, thilpha bolna lang hijongle, tuni a dinga hichan chun na. Sai uvin kating, tun in nei te, nei nung, va nung, in nei u le, amaho khat a program pe lo tau te. Kawm e, kilom ho jouse, kilung le chim in i bol tau. Ka pahcha uvin, hung vai kon ho hi. Pastor pa le pastor nu hi, hitobang ho hi experience neilou mai thei ding ka gingcha in. Ijeh itile pastor pa ngoi ngoi chu chu ho da ngoi ngoi. Ama hi Pathen jal a mun chom chom a kimangai da. Hiche la ho hi amang ang na. Jong la tuni hi ka ginchat dan in lunggel ana gihsa jong le, akipa nan jo um te ti ka tahsan. Nang kun chu le, jeng uve. Lai custom ma chu jao le chi, kin pha ko. I kul lui pa te pu te ho chu, hiti a pu chu ni bol pu. Hiche ha bol chu, Churachandpur district sung. Ahin pu hin, ajao lou vang chun bol lou ding ti le. Tiam, avat khat um dan lam ta. Kingailutna jeh ahi. Langkhat chun akibol lou le, chonset ahi ding poi. Amavang hiche ho jeh hin, insung hahsa tamtah hin, Holy Marriage hi, chapna na nei ji. Hiche hi, tiam, hi tho kit. Ahijongle, tuni hin, abul a pat na, i kihounau, nahon jong, i cha, ka pu ka pa le va, phat jong. Nahon lungheina sel a hi generation ka kap. Hichu dungjui jeh nahon, nang kigot dan hi. Ka gun chu mama bene ka pahcha. Nahon thua kinun jong hi. Akikisih pon. Atho tho. Nang kon mo hi. Upa te na jao, na ngailu, na mong lou, na dei ve ti ka het jeh, na chung uva kipa thu ka sei in, nangho jal in Pathen ka thangvah. Chule, tuni i bol ho hi, malai tehse ho, na demu la kiluse ho chu, alam khe khu. Na thu mo tha na kinel jong tampi aum. Kei jong chunga Ukhrul lang ka cheng lai in, ka pute khat nam khama ka che uva le, ka kiha, boi thim kigot le. Ti chu mo lang hin. Nam le mol hi aham thim na. Ahivangin ken jong ka tao tao ve. Ama kon in relay chomkhat phat ka thum doh. Ka keu chai thei. Man thusei na hin. Kum 20, kum 30 ka lhin masa a pat in kana jao pen nai le. Tua imacha ka het be lou vang a chu ka mang a jao tho. Hah tah tah kana toh kha. Nupa aham aham a jong pung makhai jong ngai ding, pung makhai jong koma tou ding jong kiphat lou khop set jong kana toh kha tho. Ahivangin tulai hin lhagao thang hi ka kiphat. Min Pathen ahetna. Jesu toh inchen sem khom khom hin. Numei doh jong na nom in, men khu mo che na nom in, jongle i chanu jong. Hitobang ho insunga kisol kha i lungnom e. Tuchung hin Pathen lungset in. Pastor nu le pastor pa hi ken jong Malveng a pat na kana het jing sa khat le. Kiloikhom hi khat le. Denomination a kibah lou jeh chun kipol khom hi chun le. Ka het ni hi chun. Tahsan na thing sem ka nei na sa. I kihou hi a kula pat ni. Pathen ajao ahile, nom kasa, kasa e. Nangho lang pu le be ho, molung tah tah. Thusei la sa jong, kilo se lo. Ai, cha cha sei ngam nei, nei. Nom kasa e. Hichun tunia, nangho vai kom na hi. Ai, pi lang le. Puipa chu, Sabbath chunga thu kisei hi jeh in, dan ho hi tuchan in kikoi ma tin. Keihon kan vaihah phat u le, man le mol hi, hiti khat ti hi, ti hi, hi kihet to ding. Tua chu, sum le pai nang khum ho, achuhna thahna ho chu, alim nei a, hung kisih ding ahi, chu phat chu i kihet to ding ahi. Chule, jingkah le hin, keihon chu, keini lal keng keng jong le, i chanu khat, chongmo ba, nipi noi a kisol ahi ta. Gannu khat ka that to ngai jin, tua hi, nangho chu, bepa lamkaina a, na tute, oi pi le oi pu insunga tucha, mi khat mi ni te, na hung u, tua hi, keiho lang tute ho. Tou khom in, dong khom in, kihoulim khom in, in bu ne tiu, bulpi khom le, nom de ham ti chu, i puipa na jui chu, i va na le, pel thei hi na, no, na, chu chu jing le, chua hi keiho, ka song dungjui a, chan tha to na, ka nei diu ahi jeh chun, hiche thu a chun, ka ngai la. Mo mo ve, bepa hung ding, lungmi ho kei phat chun, bepa le tubul pa na la teni, gancha mu masang a kithat mai. Hiche chu, akibia ra ho ti chun, tu le am te che che, wa ha mai lo, kiti wa kinil jong. Ahin, keiho in ni hi. Hitia, pu kala kinel ding te i po. Alang lai bol. Na hung tunin, i tam khat in, na sem a um a. Sum le pai jong chu, limit kiti. Kei o, cha min pon ti hi, kei ka hina hi po. Tekah khat a chu, 50 hin suto long leu. Tuna keiho hi, anil ding te kahi. Hichu, chanu hi, ngailutna neitah a. majon te toh kakisim te. Man le mol, ceiling noiya, cholhanga, thum le li kihen jongle, akichen teni, ahiloule, alhunna tepi te bu toh, akibin mo keiya, ceiling chun akasuhcham thei. Man um hijongle, akingailu ho chu, man tamtah kikhum ta. Ahinla, customer te chun, akipaimang thei. Ya, chu ijui mai mai vai na. Oh, jong, hana sa mai thei jong kigot dan hi. Hijongle, kapahcha uvin, dampi uvin atin. Pathen in, Pathen boh tin, jing le, damsel cha, seno, program jong iman ding u, chulai, ka in ding u, ka pu pau in muna hi, custom dungjuiya, mo, chanu, lhahdohna, kanei uva, nang jong kipah tah a, namo ding nu le, nasahap na kipoh na, kasung tin, tuni la in sei ding imacha umpon, hiche kavailhah nau le, nathilpoh ho chu nen, kakipah ve, kalung alhei, kakhutsa ve, kati kalval ve, sei ve ding. Hiche hen lang tun, vaipoh na diuva. Keima, be, tang han ni. Kapu Abraham, Isaac, Jacob Pathen. Nangma tahsan chate ho jouse jong, kakinep nau le kalhun kit na ding u, Calvary thisan jal a chadei tah a neisim jal a Hepa, namin kathangvah e. Hiche insunga katunu Mami, Nehli chungchang a Pastor pa le Pastor nu, atu abe, hinga ko toh kihou langa, tucha nupa hina dinga, hiche kidei kingaina thu a, custom dungjuiya chu um ahipoh nau tuni hin, achaina kakipeh nau mabanin, tuni lha jong amahon custom dungjuiyin man le mol ajo kham chan uvin, ngailutna neitah in ahung vaigom. Hichan gei neipuina chung Hepa, namin kathangvah e. Ka Pathen lungsetna in, hijeh chun tun jong, jing nikho, thai nikho, tarik 28 chan gei program kanei nalai. Vannoi leiset aphapoi Pakai, kachennau Manipur thinglhang gam jong, chi le nam kikal a kimitthipna, kengsetna hin huinan ahat lheh jing tan, hijongle lungset tah in Pakai, jing nikho, thai nikho program te ho jong asuboi umlou dingin napanpi kahin thum ahi. Hepa, lungsetna a hing jing Pathen, kanei khamkham uva alang alanga thilpha kakibolpeh to ho, jing le thai le kahin bol kit ding ho jong ijakai a hin, leiset a keiho kichai-atna hilou dingin, namin chai-atna joh hi a, nang jal a kakingailut nau kibelapna joh hi theina dingin, nangin neihetpeh dingin katao ahi. Tuhin ka program te ho kahin chai uvin, kakivailhah nauva Pakai nangin lungset tah in, jing nikho a dinga jong damtah a nangin eipuikhom kit leu chun tin kipa thu seijin, athisan mantam tah eilhen u Huhhingpu Jesu Pathen min in kahin tao ahi. Ngai lheh jongleu veng, Pathen gonpehna jeh a sana khang hoilai kahin lhauve, che mai tan boi. Ka ngailut monpi, ka hinpiu ka nao, ipa ilo.